sa mga barata niyato sa Lada Nasyonal, bahagyang napilipit ang tuhod ni Senator Jinggoy Estrada kini o kan ini ang bigla na magtindog mantang nasa Laucan, Quezon City Jail. Ini anagin inisyal na pagsusuri ni Dr. Jose Fernando Siquia, ang orthopedic doctor kan 63 anyos na senador. Dugang pakan doktor na nasabing kondisyon ang komunay pinagsasirarong sa operasyon na ipinagpapaubaya na sa naini sa senador kung kinakaipuhan niya na ma-confine na sinakaya kay hintiusunan halang marurumduman na dinara sa Cardinal Santos Medical Center sa siyudad kan San Juan sa Senator Estrada. Makanihisubot na maglagatok ang tuhod kay ini kan siya nagtindog. Enot ng pigatugutan kan Sandigan Bayan na kan Lunes ang kahagadan ni Estrada kung pwede sir na magsairarong sa x-ray sa iyang tuhod huli sa pangungulog. Alagan pasado sa Bureau of Jail Management and Penology naman tag naghahanda ang senador pasiring sa ospital. Bigla na sanang luminagatok ang tuhod kay ni kaya nakulugan noon sa nadugangan pa ang pangungulog. Nakakarsel sa Estrada huli sa kasong plunders and graft na may kinaraman sa subot pagkuan niya ng kickback ali sa flood control project.